Пантик Сограт-иԥа Ҭорчуа дреиуан хара ихәыцуаз аԥсадгьыл апатриотцәа. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ахы аныҵнах инаркны иара еиликаауан уи ус баша ишзеилымгоз. Убри азоуп аибашьра иалагаанӡагьы бџьарла иҽзеиқәиршәахьаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амш инаркны абџьар иаҵагылеит Пантик иашьцәа ԥшьҩыки иареи. Раԥхьатәи амшқәа рзы иара мраҭашәарахьтәи афронт аҿы дыҟан. Кәыдрытәи аҩхаала ихыҵны мрагылараҟа иаауаз аибашьцәа дрыцны дааит игәы ззыбылуаз иқыҭа гәакьахь Кәтолҟа. Дагьыруаӡәкхеит агәыԥ «Дельфин» аиҿкааҩцәа. Иареи сареи Ешыра ҳаиқәшәеит. Ешырантәи абрахь ҳҿааҳхеит, убри 86-ҩык ҳәа ирҳәаз агәыԥ. Нас уа иҟалақәаз зегьы, аӡә иагаз дыҟоуп, изааз дыҟоуп, изымааз дыҟоуп. Аха убра инаркынгьы, Пантик убра инаркынгьы, уи аԥхьагьы далагахьан аибашьра. Абри иара даныршьыз аҽны, амза 2 рзын, ҽнак шыбжьаз, ҽнак ауха ампыл асра ҵаҳгеит, нас уи иаҭахны, ус иаҭахуп ҳәа, нас иҳаԥхьаӡазар, ирыԥхьаӡазар акәхап аиҳабацәа ихьӡу ақырҭцәагьы ргәы ҭырҭынчит, арҭ аибашьра згәы иҭоу уааӡам ҳәа ҳабжьы раҳауан, иара абра ҳпозициақәа рҿы ауха ампыл ҳасит ирацәаны, кыраамҭагь ҳасуан, ҳабжьқәагь раҳауан. Адырҩаҽны асааҭ 4 шоуа ҳашцоз аарагәа ҳдыруан, аха уигьы уи аара еилыргангьы ҳаздырӡомызт, абас иҵәахны иааз информациан. Нас адырҩаҽны ҳаҽшаны, ақыҭақәа зегь цәырҵит уи аҽны, Лашькьындараа, Ҷлоуаа, Мыркәылаа рахь, абас ақыҭақәа убрахьтәи Аганҭхьынаа ирацәаны, зегь уахьынтә ицәырҵит, Аҭара, Акындыӷаа рахь, ҳара ҳгәыԥ абра акәын. Нас убри аҽны Аԥсны афырхаҵара ҳәа акраазар, нас ауаҩы идыргало уи абри Пантик иааиҵаз усуп. Агәыԥ «Дельфин» аилазаараҿы Пантик Ҭорчуа дрылахәын акрызҵазкуаз ажәыларақәа маҷымкәа. Агәыԥ ахәҭак даԥхьагылан илахьынҵа ӡбагахаз ҳәа ззырҳәо Тамшь ақыҭа аԥсуа десант анӡхыҵуаз ииультәи аоперациа аҟны. Усҟан иара илшеит аӷа итанк аҳәынҷара. Аха ари ажәылараҿы Пантик Сограт-иԥа илахьынҵа дзахымԥеит. Фырхаҵарыла дҭахеит ииуль 2, 1993 шықәса рзы. Усҟан иара ихыҵуаз 42 шықәса ракәын. Ииуль 2 рзыҳәан асааҭ 4 шааз, 3, 4 шыҟаз абасынтәи ицоз аҷкәынцәа нас «Дельфинаа» хҭыԥкны итәеит абра, сварочный иахьыҟоу аҿаԥхьа аҷкәынцәа ԥыҭҩык нкылеит, ԥыҭҩык Кәтолтәи ҳповорот ааны. Аха уа аҭабиақәа жны иҟамызт, уаа 80-ҩык ртәарҭа ҽеимызт еибашьырц азыҳәан, ҩны заҵәык акәын изыхьчоз иҟаз, убри аҟынтәи убыс иӡбеит Пантик, маҷк инаскьаны снаскьап, ацҳа, Дӷамшь ацҳа, ҩ-цҳак ахьхоуп, ажәытәтәигьы аҿатәгьы. Убранӡа ҳнеип, уантәи ԥыҭҩык ҳхыслап, ҳара иҳаҩсуа, ӡәыр дҳаҩсуазар, арахь иахьааиуа инрықәларлап ҳәа убас ӡбны, 20-ҩык аҷкәынцәа иманы, убрахь днаскьеит. Абри асаҭаҭын адкыларҭа ахьыҟаз аҽакыз убра, убри изы аҭыԥ аҟны убысҟан, убра инеиуаны, абасынтәи танк ҩылбаан, Лабрантәи акәхап, танк лбааны, убра аҷкәынцәа иара иахьеидгылаз аҟынӡа ианнеи, рҿаԥхьа аспуск ыҟоуп, убра аспуск аан дахьынаҿагылаз амомент, ихы алақәиршәаны иақәтәаз атанк ныҟәызцоз ихы анааҭирҳәҳәа, абџьар иҿакны, убысҟан убри атанк ҭигеит атанкист. Афырхаҵа даниз амш азы иҳаҭгәын иаҭааит ицеибашьуаз иҩызцәа, ақыҭауаа, ашкол хәыҷқәа. Ҳныхақәа, срыҳәоит сшьамхарсны, сшәыкәыхшоуп, ҳҵеицәа хьчатәуп. Шәнеиуеит шәара амцабз шәалсны, аиааира рхатәы икатәуп. Ишдыру еиԥш, 30 шықәса раԥхьа Аԥсны иҟалаз арыцҳара ду, Аџьынџьтәылатә еибашьра аан убысҟан Кәтол аҷкәынцәа егьырҭ ақыҭақәа реиԥш еидгыланы аԥсадгьыл ахьчара иахаҵгылеит. Пантик Ҭарчуа зегь раԥхьа абра игылоу аибашьцәа шәыгәҭаны дгыланы, абра ааигәа иҟоу аҳәааҿы апозициа нкыланы аӷа дҭадырхон. Кәтол ақыҭа изныкымкәа аӷа жәылара мҩаԥигахьан инапахьы аагаразы, аха изамуит, избан акәзар, Кәтол апатриотцәа, Кәтолтәи аҷкәынцәа зегьы еидгыланы абра апозициа кны аӷа даармышьҭӡеит. Абри зегьы ҟаҵаны иаазгаз иҭабуп идуӡӡан. Шәаԥхьаҟа абзиара Анцәа иҟаиҵар, шәхәыҷқәа ирызҳар, шәмоҭацәа ирызҳар, арҭ рхы зақәырҵаз убриоуп, ҳаԥхьаҟа абзиарак ҟаланы, ҳабдуцәа, ҳабацәа рыҩнашҭақәа мыӡындаз ҳәоуп ҳаишьцәа зегьы, саргьы аԥхьа снаргыла сызгылаз. Идуӡӡаны иҭабуп, ажәа ӷәӷәаны салалар сҳәар сҭахӡам. Иахьа исзыҟашәҵаз, Кәтол ақыҭа иқәынхо, абра Чанҭа ишьҭоу Амаргәылантә иааит, абраҟантәи аҷкәынцәа иааз, зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәон. Ҳәарада, аиааира агара зџьабаа ӷәӷәаны иаду афырхаҵа Иныс мҩанҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны аарԥшра залыршахом. Аха еснагь иҿырԥшыганы иаанхоит Пантик Сограт-иԥа Торчуа игәымшәареи игәаӷьреи. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.